this is one of the lake of the Twin Lakes ทะเลสาบคู่แฝด It's gorgeousเมื่อกี้ถามคนตกปลาตรงนี้เขาบอกว่าเขาจับปลาเทราได้เมื่อวานนี้ได้ตัวเดียวนะปลาอาจจะน้อยเพราะที่นี่เขาไม่นิยมปล่อยปลานะมันเป็นปลาธรรมชาติจริงๆเรามาดูน้ำในทะเลสาบสิของ Twin Lakes So the water is so clear but I don't see any fish Michi You think the water is cold น้ำเย็นไหมอุณหภูมิที่นี่ตอนนี้ประมาณ15องศาเซลเซียสแต่ว่าใกล้ทะเลสาบก็มีน้ำก็ทำให้ทะเลสาบแฝดมันจะเป็นทะเลสาบที่มีอันนี้อันแรกที่เป็นแฝดหนึ่งแล้วแฝดสองอยู่ฝั่งนู้นที่มันเชื่อมต่อกันแล้วมันห่างกัน Great you see the clouds ที่แปลว่าเมฆเห็นไหมครับจากข้างบนมาสะท้อนลงมาข้างล่างแต่ว่าเหตุผลหนึ่งคืออาจจะไม่สวยเท่าไหร่เพราะว่าเราถ่ายวิดีโอช่วงที่สวยกับพระอาทิตย์นะครับปกติเวลาจะถ่ายก็คือต้องหลังพระอาทิตย์ซึ่งเราจะเห็นเป็นลักษณะแนวนี้ที่ชัดเจน So anyway this is a great opportunity for our family to be here again once in some lifetimes we just gotta go to the spot that you me Bavipa and I used to go there that was like the year 2012 and here we are today this is very sweet so beautiful so we're gonna go on the other side as well to see all the scenery of the Twin Lakes here today on October 14, 2024 Michi over thereพาหนมน้อยมาแล้วครั้งแรกพ่อแม่เคยมาปี 2012 Oh my god so beautiful ปั่นจักรยานนู้นเราชอบมาปั่นกันเนาะค่ะเออนะ แล้วมันมีภูโอ้ตรงนี้ภูเขา The best thing about the nature in Colorado is so beautiful so it's a great experience to be here to see all the great beautiful whales like here in Colorado Twin Lakes Okay here the Twin Lakes here we are today you can see how the scenery looks so stunning with the autumns you know like yellow leaves see like beautiful view like this a lot of people would never drive this far but our family love traveling that's why I have my YouTube channel on Mac EngTalks you can search from USA Thai Traveler you know on my channel ช่อง YouTube ของครูแม็กHow do you think about the Twin Lakes you see right now? You see the color of the water in the lake, ทะเลสาบ This is more like Canada. Yet at this spot, when everything is bright. 1, 2, 3. Beautiful, gorgeous. How do you think about the Twin Lakes you see right now?
You see the color of the water in the lake ทะเลสาบ This is small in Canada at this spot when everything is right 1 2 3 beautiful gorgeous right this is the right angle to find how beautiful it is and Twin Lakes this is my wife so beautiful isn't it you see the color of the lake hereป้าสวยไหมครับป้าดูสีของน้ำป้าดูสีของน้ำเนี่ยฝั่งนะมา นั่งตรงที่ยุ้ยนั่งเอาลูก เนี่ยต้นพาเรามาเที่ยวปี 2012 ครั้งแรกติ๊กไม่แม็กกับยุ้ยติดใจเลยเพราะมันมีสโนว์มันสวย ครั้งนี้ 2024 12 ปีต่อมามีน้องวิชิมาด้วย The color of the lake looks gorgeous and now Right now, stay still. The gorgeous see that color. mountain up there It's This an is how Albert. beautiful with the pine tree ต้นสนในอเมริกาสวยเหมือนต้นคริสต์มาสครับ Okay you see the pine trees over there and then this is my wife 12 years later ใช่จะนั่งกินแถวนี้